Begini tanaman yang terserang hama ulat grayak. Daunnya habis. Ini. Naseng racun. Yang saya karena lagi perempuan kan. Aku kulle anak iko. Lambai kita lutu. Tiga lagi boleh tadi.